Цӕугӕдӕтты былгӕрӕтты профилактикон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты ӕмӕ уӕлвӕткон уавӕрты фӕдыл министрады кусджыты хайадистӕй. Министрады къухдариуӕггӕнджыты бахӕсмӕ гӕсгӕ рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ ӕмбӕлон службӕтӕ бафӕдзӕхсынц донбылты йӕ сӕрдыгон сӕрибар рӕстӕг чи фервиты, уыдон ӕдасдзинады нормӕтӕ кӕй хъуамӕ ӕххӕст кӕной, уый тыххӕй. Ацы къуыри та барадхъахъхъӕнджытӕ ахӕм рейдтӕ ауагътой Цхинвалы районы. Абон мах азылдыстӕм Цхинвальский районы улӕфӕн бынӕттыл, цӕмӕй адӕмы бафӕдзӕхсӕм, кӕд уын улӕфын, цӕмӕй сӕ фӕстӕ мусор ма ныууадзой, арт-иу ма ахуыссын кӕной сӕ фӕстӕ, сӕ сывӕллӕттӕй куы нӕ уӕд-иу сӕм сӕ цӕст ӕрдарой, цӕмӕй ӕвзӕр хабӕрттӕ ма сӕрхӕссой семӕ. Донбыл нозгӕ чи бакӕнынц, уыдоны фӕдзӕхсӕм, цӕмӕй фӕстӕмӕ самый главный шоферӕй ма сбадой сӕ машинӕты. Мӕ сӕ мусор, сӕ нӕстытӕ куыд ӕмбӕлы, автобусной сӕ фӕстӕ. В большинстве кӕсодӕймӕ фӕныхас кӕнӕм, уыдон нӕм сӕхӕдӕг дӕр ӕмбарынц, сӕхӕдӕг дӕр нӕм положительно относиться кӕнынц. Барадхъахъхъӕнджытӕ улӕфджыты зӕрдыл ӕрлӕууын кӕнынц зынгсирвӕзтытӕ ма радзыны ныхмӕ мадзӕлтты тыххӕй, стӕй аудгӕ ахаст кӕй хъуамӕ дарой алфӕмбылай ӕрдз ӕмӕ йӕ сыгъдӕгдзинадмӕ. Уыдонӕн та уже административный протокол аразӕм ӕмӕ сӕ штраф кӕнӕм. Стӕй сӕ хабӕрттӕ судмӕ рвитӕм. Ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ санитарон нормӕтӕ фехалыны цаутӕ бӕрӕг куы ӕрцӕуой, уӕд аххосджынты ныхмӕ ист цӕудзӕн закъонмӕ гӕсгӕ административон мадзӕлттӕ. Доны былтыл сӕ сӕрибар рӕстӕг чи рвиты, уыдонимӕ фембӕлдтытӕ уагъд цӕудзысты ӕнӕхъӕн хинайӕн рӕстӕг. Чертхъоты Регина, Медойты Ринат, Цхуырбаты Вера, информацион рауагъд. Абон.